Namam at ang kapuntahan kayo na bakasakayan pagkan manlulukog mo labi ay unwada inilang CDC kanang kasin English ay still juicy din present me ay barangay poblasyon din kanang tako ay Sangbo Inulubon sin kultura tako ay kantanay ay Ibakon wada din kanang tako ay Lubon Wino Sangbo panyamanan di sa Ipugaw, wino pamilya, sinumali ay swerte, kuno gasat ay bumaknangan da. Maamag na wada di sa membron ni pamilya, ay naniitaw, ay wada di sagot, kuno regalo ay indawat, di minatay da. Kuno apu ay natoy, ay nangununa. At pati enda, ay wada ay umali ay swerte enda ida. Gapos sinay pamati at amaganda din Lubon ono Sangbo kaspasang bayan da ono ipaltian da din sigad ay gasat ay dawat din ang kapuan anda ida na paon ano yan wala sa pamilya ay umili at pakon sa labing ano yan iniitaw na sa bulong da ay wala ay dawat ay palitan dinulong na sana na bayag ay natisa karana kanuay nang ipagaan alampay ng palitan tabay payon sa duntok ay nalawa doy alang kanon sa amasan palitan at pag may gibutan siya yakat ang gaypaw na pag-asan batawa binmangon kanusan ama napalabos di agaw yan pansalot na sa niitaw na kang kanana kanus namnam na ay ito pa yung matuyakat sila yading balita ito ya say pangkautdas beka sumagay kano ay manaksit ay mangan san ama doon na din nadaagan si asawa na gapos kaninamnam siniitaw na apay man ay lakay ay madmadlaw ko sika yan doon mo tayo sidamot mayat papaktilan ta mo masisuyot ta ayak at ginagawa niya ito kan pag maglulukog ay ano yan madlamadlaw ko ay kamanway ulong sinamnamnamam at ang kapuntahan kayo na bakasakayan pagkan maglulukog mo labi ay unwada inilang CDC kanang kasin English ay still juicy na mabuot adi ay bakit pasensyakan tanay nan iitawak nan ibalik-balik ko doon kung itangan adak amo nan namag ay wala mo kay mandi ay kanang nuotong kay manwala si sinilpat mo si magmagteng no sakin may lato na di mo kamanali kay mandi suspitsakan sika at nupang yung salitaw mo aditan ang mo sinoy laiden ay kaniyan sa wala mo amang ina umita adi may aw no adi nakutin di ana mayat kay mandan imulan da ang inaay mani yan inmali kami tam wada di amang ina wada di adi may baganlakay ko ay problema na kanang wada inila na adi si ulo may magmagteng silis inang bibiyakian mo way umayana yan lakong baway kananang agama na itong wada itang po kananang channel imanian mi ay siya ko sa Maliano yan nga yan ay sinupay sa ito yung kapanin ay ama ay maniitawak ni kanan lulong ay alam ng balita tabay payon sa nuntok ananag adak maawatan mo sinay ibagana di
soy mali kami ng bayo. Ay sabok sa itaw yo. Nagutay naman kabuyan magamot di patas ko sino taman isa ay iitaw yo si ininayo ay amo ay dinding na. Ay, may siya. Ta umitakot ka ng lulong yun. Tan lato na iwala ay nanagaw ta. Sa itako pa ni bagaan isan iitaw yo ay aanak. Gagmay, kukuyog takot ka na lulong yo. Nalik kami ay kinuyog binan apong ay wada kanu di problema da. Medyo wada ay mas nilabi kanu dilan may kaya mali di iman magamit di amomi di kami ipigpigsa ay pigpigsa then mali ay apong ay wada di basit ay ito na. ikaw kamalpungat mo. Ada kanamon ipigsa isong wada di mali dan anak yo apong mali dan kami inaya hindi pagpagali itaw da yan ay nung ni paiman magamot di pinagpadas di kamanisa isong mali kami kinuyog mi nanaapong dalam kami ading ibagan sika mo wada kano iitaw da ay way inmali kano sila apudan na bon ay din nadipos yan na wada kano indatang da ay balik way datang na ay balita na kano indawat ang ida ay kanana ang usalan yun na saya atan yun na kanandang madi kami amo di turong na manukaya so sa invalian yun sika ilaw-law mo mo sila among si turungan nila. Ay laton, lamang sa iitaw alisud, lawas tilabisa lumaga. Ay sino'y kananay rin, balita sa ay naway niiikbo ka na. Tanway niiikbo ka na, dako. Nuluat pa'y kananay tamaw sa liyan, laton sa ilaw-law niya kursan balita isama ito din ako kayo si ano ka ay kahit karoon na ito sa mo iba ka Manay lulong dinay ipipigsa manay lulong dinay alikan matu dan itawag yan malakong si lulong ay good na may agut ay pagpagana ay alam san balita kakabaybayan duntok ananay soy nay nakinbagan na ama yan ananay humad amoy kayo narulong yun ananay ito kimuyog ka ay namo sa lato sige sa siitaw mo ay apukot lato kayo tanin ilan nyo ay agam si ama may nita mangalat kayo sa yung kayo man-utak si ano asli sa'yo sampuhot ako sa itlaton ilbunan sa silumanan kumaingay siya kasat niyo sa'yo ako kayo mga sinisi ilan nyo abo adidin sigil mabiyaki ta siya gapuot ako aditan mo adi sa gipuot may idag may kayo sige matuli adiya Sika ali po iyo alili pamamagantok sa magantok
dengan dia nootun sekali untuk somalano si yaman mo sumayin kami damagan sila. Nego kayo man ay pasip lang. Anong tukod ko niya sa ERP. Matago din ay ano kaya ika lang. Mauto ako yan, ika lang na. At na yan eh, ituloy ko kasi na ika lang na iniitaw yun eh, nanakta. Paano niya, tapit ni agaw yan. Sige kayo. Hinto ng ate yan eh. Siya, nailato ay sikod. May bakit na lawanan itpahila na himan na nailato na siya ay darunan kayo sipawin na iniitaw yun ay lato masiluman pa yun ikasa-kasa yun na nagbuya ini na ano kasi panbiagis na nako dito na ato na away mo na kayo yan mababa kayo tapos kubilno ano apa isa eh kabaan nyo at na adi ay imani na adi ay kami adin ilpunan ng iniitaw di apo ay na ipayadi di galiya na ay tatawag tubod di tapoy ay ano asa mana kayo ay ilminya siguro abo adi di yajus ng apo yun ay kayo nang paiitawa na ay dipilak adi abo ay no kaswalian kulang tutunan na ay na yan ila ko yun, ismangin ako niya si Tapio sina di yan na di nakrin na yan ako istin adi bakit kanang adi yung gaputa wala inamag adi si hinihitaw yan tumutok-tuta istin adi yung kanan ay manlagbuta adi man siwat adi manggagata tan manuhulay mo nang sangbuka mo adi kabutlaan manggagata adi ka manubla adi bumulan ng kasinangbuhay na may lato lamlap kayo ni anak no may takyo di tanganin ni lahat ay hugaw si luman yung gaya lakdo na ibaw din tapoy ay maninom kayo waday magtuwak sina manginap sila yan muna nangabag silang tapoy kuya bagi magpedida sa tida pwede iba kung sinabili ato mana kasi di kayo inuman na sumyanak pa yan nadata tapayaan pa yan dapat di mag-inom sila sa tigas-tigas lolo nga nah, pan-uukuban ako sa ano ka? Adi kayo ka na, tamtaman nyo, nagkaban nyo. Adi kayo, wata ang situ, tan mo ang situ nyo, adi dumating. Ngayon po, Iman.
nan labas di tempo manipod sinang magandas lubon yan siya ikamang laglabay na ikamateng san gasat di pamilya doon nan isap na kanosili at gasat na inanginay presyonan at masako sa bayan na pagkat man lakos bakhoy ang bulldozer at ublaan na san duntok ay nalawa doon dan mulaan si patatas repolyo yan laya doy lamang abo ay ulay dumateng san buwak ay napiksa at kalkalo ay lumina san presyonan bumalat san katalat-talat yan makaadal san ganap na waday ng abogado doktor inhenyero politician maestra ya maestro kontraktor ya farmer pagka ng kanun san kakailian ay mag-istorya siya nanday ida siya waday kailaan san sinangkudan wada san pakho ay mangublas lutan ay siya din bigmalaan di balita ay indawat tiap apuda sunga di dinumteng san timpo ay matay san sinasawa at to'y sinadag da doon dan intalakan da ida siya san ka-istoryaan di lubon uno san po ay kananda at siya adi din sinang sampon di amaata ko at nabaon at nailaton waday kailangan na takudwani ay ibakon siyasa yan siyasa kanon ka istoryaan na lubon ay kan kananda kulturan di paikano at agay babangas di liw-liw